Dyn ni wedi cyfarfod heddiw i jyst wneud dro i fyny i rhaeadr fawr. Quite a straightforward walk, I was just up the path. I started Mentribe basically because of my own struggles with mental health, to get sort of men outdoors and walking and talking together. Mae pawb efo pethau'n mynd ymlaen yn bywyd, a mae'n neis just kind of cyfarfod pobl a just wneud exercise a just siarad os ti eisiau siarad. Dwi'n meddwl bod dynion i gyd yn gweld o'n haws siarad efo rhywun dyn nhw ddim yn nabod na dod allan a deud pethau sy'n un o edrych yn wan neu yn wahanol i teulu neu ffrindiau agos. Cwffio addiction dwi. Addicted i cocaine. Dydy ddim yn fwyd o gwbl. Dwi'n gwella'n slo bach, dwi dros 100 days o lan wan. Mae'n siŵr bod o'n hira dwi wedi bod ers just only 17 years. O'n i wedi dod allan ar mi 2014, dwi'n meddwl oedd a o'n i'n stryglo. A wedyn pawb yn ffamili fi wedi dweud, ti angen mynd i siarad efo hwn. Gyda fi pethau dwi'n delio efo, gyda fi mab yn abal, ond mae'n neud yn gwych ar y munud. Fi eisiau gwneud 25 mlynedd yn yr armi, sydd? Sydd do? Pobl yn coelio fi hynna pan gyda fi wallt i. Mwyn yn mynd, what, you want to sound your major? Dim ots os beth bynnag ti'n mynd trwad yn gwaith ac stres o bob diwrnod lle. Mae'n rhywbeth edrych ymlaen ar diwedd y mis. Absolutely fantastic. Mae'r research yn dangos bod pawb yn wella efo wneud exercise. Mae pethau fel hyn, Mentribe fel hyn, yn jyst gael chdi allan. Efo pobl normal, just literally, yr unig adag sy'n mynd allan oedd pan eisiau mynd i gorfod y dilar mewn ffordd. Mae ret o suicide mewn dynion yn mynd i fyny ac i fyny bob blwyddyn. Am bo na ddim byd i dynion allan na. So mae wbeth fel yma, hyd yn oes mae'n helpu un person, mae o werth o.